Snăn Jrai New Free lŏm kơkuh kơ jih jang ayŏng amai adơi, tơ anai kâo hmâo tơlơi čang ih ƀuh kơ djŏ kơ Yuan mơ̆ng Hà Nội ñu trŭn nao ti lăn dap kngư drei Tây Nguyên anăn, mơ̆ng thŭn 1975. Ơ phung anak Đêga, ja kơmar tar ƀar ala čar dap kngư drei. Kâo čang ih ƀuh djŏ kơ tơlơi Yuan trŭn nao anăn si ngă, ñu ba tơlơi êngiê hă, ñu ba tơlơi rŭng. Snăn lu ayŏng adơi mơkăn laĭ snei. Ñu laĭ Yuan nao tơ anăn Yuan xây dựng cơ sở hạ tầng, êlan klông, djŏp mơnơ̆ng mơta. Ƀiădah ih sem bi nik wĕ. Êlan klông anai djŏ ih rŏ ai mang ôh. Êlan klông anăn, laĭ êlan klông anăn, msĕ si Yuan ñu pia anăn đóng thuế. Ñu pia đóng thuế. Điện anăn, ñu laĭ si ngă, laĭ bơ ia krông ia pa, bơ ia anai ia adih, ñu pia đe, ñu pia mă điện cung cấp ƀuôn sang drei. Boh nik ñu điện anăn si ngă. Điện anăn jing ñu sĭ, ih dlăng sa mông dŭm ñu mă. Snăn ñu trŭn nao tơ anăn, ñu ƀu djŏ nao kŏ mjing Đêga drei ôh, ñu nao kŏ mjing lăn ala čar ñu, leh kŏ mjing hlăm ƀuôn sang, ană kơčô ñu đôč. Snăn drei ƀuh lu anôk. Anai hĭn ti Đắk Nông, ti Đắk Lắk. Ñu pia mâo sa kơpul. Sĭ lăn tơl truh ñu pia 7.000 hecta. Hlăm yă ñu pia, hlăm yă ñu laĭ tơl 40 triệu trong 1 hecta. Nhưng mà từ hai, ñu pia anăn, từ 200 hecta trở lên hoặc là từ xuống là ñu sĭ ih noh dua, ñu 40 triệu 1 hecta. Snăn Đêga ala dap kngư drei ksem dlăng yơh. Yuan hrơi mơ̆ng Hà Nội nao ti ala dap kngư Tây Nguyên drei. Ñu ƀu ba tơlơi êngiê, ñu ƀu ba tơlơi mdrŏng sah ôh, ñu ba tơlơi ư̆ êpa. Ñu ba tơlơi rŭng răng. Ih dlăng hlăm hdruôm hră Yôhan kơdrêč 10, êlan 10 mơh. Ñu čih snei hlăm tơlơi Êđê drei ñu laĭ. Ñu čih hlăm hră Yôhan kơdrêč 10 êlan 10. Snăn brei drei ksem dlăng. Djŏ mơh hĕ, msĕ si hlăm hdruôm hră ñu čih hĕ. Snei ñu čih: Mnuih knĕ hriê knŏng čiăng tlĕ, bi mdjiê leh anăn bi rai. Kâo hriê leh čiăng kơ phung biăp dưi mâo klei hdĭp leh anăn mâo klei hdĭp bi dlai. Yuan pia anăn kẻ trộm chỉ đến để cướp, giết và hủy diệt. Còn ta đến để đem, ñu pia anăn klei mdrŏng sah, klei mơak mñai, tui si drei ƀuh. Snăn yơh ayŏng amai adei drei Đêga ala dap kngư drei suaih. Kơ klei Yuan hrơi đĭ hrơi tơ anai anăn. Ba klei êngiê, klei đăp năng, klei mdrŏng sah. Mkra êlan klông. Brei điện đài. Ơ mơ̆ ôh, ayŏng amai adei. Êlan anăn ñu, êlan anăn ih đóng thuế mơh. Anai hĭn ñu mkra êlan ñu pia mơ̆ng Ea Ktur truh Ea Tiêu anai. Ƀu dlông ñu anăn tŭm 30, ñu pia anăn 30,6 kilômet, gần 40 kilômet. Chiều rộng ñu 12, chiều dài ñu 36,9, 36, 30,6, tức là gần 40 kilômet. Trong vốn đầu tư anăn 1.500 tỷ đến 1.800 tỷ. Ñu pia êlan ñu rô, phung Yuan ñu pô mâo klei mdrŏng sah êran deh dâo. Hlăm anăn ñu mâo adră kơ klei đóng thuế. Anăn yơh anai hĭn ñu êra ñu pia nghị định 68. Nghị định anai jing đơ prăk êran nao kơ phung, kơ kdŭng kơ phung knŭk kna. Ƀing găp ñu đôč. Snăn ih đăm lač ôh, ih đăm suaih ôh. Yuan dôk hŏng mbĭt hŏng drei. Jăk mơak Yuan ba hrơi klei đăp ênang, Yuan ba hrơi klei mdrŏng sah, Yuan ba hrơi klei ñu pia trei mđao ƀu mâo ôh. Ih ƀuh Yuan nao tơ anăn dôk tơ anăn. Mơ̆ng thŭn 1975, hruê 30 mlan 4, gă kơ anai truh 50 thŭn. Anai hĭn si ngă ƀuôn sang drei, Đêga drei. Mâo klei jik bruă ngă hma đĭ kyar mơh hă? Si ngă hma mdê ih anai mơ̆ bi dlai mơh hă? Đĭ kyar mơ̆ mâo ôh. Yuan ba tơlơi rŭng răng đôč. Yuan ba tơlơi kơnăp mơñai đôč. Ih lăng anăm mơnŭt, Yuan brơi kơ đa anŭn. Anăm mơnŭt điêt. Ih hlăk ñu điêt. Ñu đĭ, ñu păn ti ană keo. Truh hrơi adai ñu prŏng, sĭt ngă. Ñu gum ană keo jing ană keo djai ñu hơdip snăn mơ̆n. Phŭn dơ̆ng thŭn 1975 anŭn blah Mi blah Prăng ñu laĭ. Ñu hơdip hăng Đêga drei. Mơ̆ sai huă djăm ƀơ̆ng ba braih mơkuač kơ ñu. Truh ñu mơ̆ tơlơi ngă lĕ sĭt ngă. Ñu ăt plư drei mơ̆n, ñu ngă amĭ mơja, ngă ama rông, ngă ayŏng anai ngă adai adih. Truh kơ anai sĭt ngă. Ih ngă mơjing hăng ñu pia anŭn hăng Yuan phung miền Bắc tơ̆ng trŭn nao, ƀăt kơ Yuan nao. Yuan plư lŏn ih, plư hma ih, plư mô̆ ih, plư anak ih. Snăn yơh, Đêga ala tăp ngư drei đăm suai lŏ ôh, mơ̆ laih tơm anŭn. Drei wĭt tluôn kơ ƀuôn sang drei lŏ. Yang ƀuôn drei lŏ. Wir wĭt kơ tơlơi anak Đêga drei lŏ. Đăm tui hlue ôh, mơ̆ ôh săp tui hlue ôh săp Yuan. Yuan mơ̆ mơ̆ ba tơlơi ngă ih năng ôh, Yuan ba tơlơi djai brŭ, tơlơi ư̆ êpa, tơlơi rŭng răng, tơlơi rơngot hning, tơlơi kơnăp mơñai. Snăn, lu kơ pôl ti ala čar Mi dih, tui si kâo thâo kơ pôl ñu pia Central Highland. Hlăm anŭn ñu mơ̆ ñu pia anŭn Wa Duen, Wa Bli, lu pô mơkăn. Anai hĭn ñu blơi laih pơ̆k prŏng sang prŏng. Ñu ngă pơ̆k prŏng sang prŏng anŭn ñu čang brơi sang Đêga drei. Ñu pia sang kơnuk kơna kơ Đêga drei ti ala čar Mi. Ih ƀuh hă, mơ̆ng dôn anai mơ̆ng ai lô dih, ka ƀu mơ̆ ôh truh kơ ênuk ñu pia anŭn Y Duen Ƀuôn Dap anai dưi ngă. Snăn yơh, hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ 100 lần nghe không bằng một lần thấy. 100 blư̆ ih hmư̆, mơ̆ ƀăng ôh sa blư̆ ih ƀuh. Ih ƀuh yơh. Kâo mơđung đĭ hrăm Facebook kâo mơ̆ mơ̆. Lu kơ tơlơi ala čar Mi dih. Ñu pia anŭn ngă ƀơ̆ng huă, duah prăk piăng, ngă mdrŏng sah, jăn ñu đôč. Tơlơi anai mơ̆ mơ̆ soh ôh. Mơ̆ soh ôh. Bơ ih thâo thành phần ih. Ih nao čar Mi kơ yua tơjuă tơlơi đaŏ. Kơ yua kơnuk kơna mă lŏn ala drei. Ƀĕ truh ti ala čar Mi sĭt ngă tơlơi hơdip ih. Mơ̆ djŏ snăn ôh. Mơ̆ ru ôh, ƀuôn sang drei, ru sang pơ̆k sang ih. Tơlơi anai mơ̆ soh ôh. Djŏ. Ƀiădah tơlơi hơdip hlŏng lar ƀu mơ̆ ôh, sĭt tơlơi hơdip hlŏng lar. Klŏk lơpap, mrâo anai kâo mtŏk mơai. Snăn yơh, tơlơi hơdip hlŏng lar anai. Jing drei kĕ mjŭk. Laih anŭn sĭt ngă. Mpŭ, mđĭ, kơ tơlơi anak Đêga drei. Tui duah pô ru, čang mơ̆ phŭn anak Đêga drei. Đăm tui ôh duah prăk biăng, hañ đei. Tui si hlăm Mathiơ kơdrêč 6 êlan 34. Bruă hrơi anai pioh hrơi anai, bruă mơgi pioh hrơi mơgi. Tơlơi dleh dlan hrơi anŭn pioh hrơi anŭn. Mơdah hrơi 7, mơdah hrơi 1 2, drei mơ̆ tơlơi bi mgôp. Mơ̆ tơlơi trông sai. Mơ̆ tơlơi ñu pia anŭn, drei bi kƀĭn kŏ mlan, drei wah lač. Čang brơi Aê Diê hmư̆ tơlơi wah lač drei, čang brơi sa čô pô bi mtlaih. Hlơi Aê Diê brơi pô bi mtlaih? Y Duen hă, Y Mut hă, yơh, laih pô mkăn hă, drei ƀu thâo krăl ôh. Ƀiădah drei čang hmăng anai hĭn, ƀuh prŏng dih anŭn, kơ sa čô pô bi mtlaih. Čang bi mtlaih drei hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, mơ̆ čang dŏ mbĭt ôh hlăm kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Drei dŏ ih mơ̆n laih, ih gah laih 50 thŭn laih. Snăn drei đăm wơr ôh drei anak Đêga. Tơdah ih đĭ tơ ƀu trŭ tŭ, ih nao čar Mi tŭ, ih ăt Êđê mơ̆n. Ih mă bruă kơnuk kơna Cộng sản tŭ, ăt Êđê mơ̆n. Ƀiădah Cộng sản gơ̆ mă bruă, ba djuai ana gơ̆, tơlơi mdrŏng sah, ngă êlan klông, dêh dŏ ƀuôn sang gơ̆, ih lăng lĕ tơ Việt Nam dih. Lu dêh Yuan rô hă, lu dêh Êđê drei rô. Ñu ngă êlan, ngă kơ găp ñu čik bruă, ñu ngă, ñu pia blư̆ mnia, ngă ƀơ̆ng huă. Ih đĭ dêh wai sô dih, hăn sô dih. Yuan đĕt bao nhiêu hao mòn, lĕ bao nhiêu chiếc, ƀiă đôč, tơlơi Đêga drei mdrŏng sah. Kâo ka mơ̆ ing ôh, Đêga drei ñu pia mơ̆ nhà xe, Yuan pia. Nhà xe tức nhà xe có nghĩa là sang ih dêh. Mtiăng tuê Yuan, đĭ Yuan trŭn nan, đĭ, pia Yuan trŭn nia. Nao tơ Ƀuôn Thuột, nao tơ Sài Gòn, nao tơ Hà Nội, ka ƀu mơ̆. Kơnơ̆ng Yuan đôč, snăn đăm huăl ôh, ih lăng mơ̆. Ih dlăng wĕ, ih dôk kơding sang ih. Mơdah ih dôk ti anôk thành phố Buôn Ma Thuột anăn ih dlăng wĕ. Dŭm boh sang ti anôk thành phố Buôn Ma Thuột, thành phố Pleiku anăn, đang đe Đêga drei. Ih lăng, ih dlăng dŭm boh dêh, ih dôk ti êlan dơ̆ng. Dŭm boh dêh Đêga drei, êran êlan anăn. Duah klei ƀơ̆ng huă. Ơ mơ̆, Yuăn đôč. Snăn Yuăn hriê ñu djim msĕ si ana mnŭt păn ti ana keo. Ana keo ƀrư̆ ƀrư̆ djai yơh. Snăn hlăm hră Aê Diê ñu lač phung tlĕ, ñu hriê, ñu tlĕ leh bi mdjiê leh bi rai. Yuăn pia kẻ trộm chỉ đến để cướp, giết và hủy diệt. Snăn ayŏng amai ƀuôn sang. Snăn kâo bơni lač jăk lu ayŏng amai adei drei, drei bi khăm pha hlăm klei blŭ anei. Leh hlei pô khăp kơ klei blŭ anei. Ơ kâo ih.